väljak number 4. Väljak number 4, F-alagrupp, viimane alagrupi mäng. Lukas Lust. See mäng. Leski rahu ja Lukas Lust. Lukas Lust, Peski rahuaja, väljak number 4, palun pange mäng käima. Teie mängu vilistab Paratviili Naudi. Nii et F-alagrupi mängijad, kellele enne ma ütlesin, et väljak number 2, aga väljak number 4 jäi vabaks. Nii et Lukas Lust saavad minna mängima. Ja Veski rahuaja nende vastaseks. Nii et F-alagrupp kolib nüüd neljandale väljakule oma viimaseks mänguks. Ja saame siis kohe seal mängudega alustada ja edasi toimetada. Ja C-alagrupp on ka kohe oma lõputulemused siia tabloole saamas. Väljak number 3 võib panna peale viimase mängu alagrupp G's, kus siis Koppel Saare ja